Pini Phre niphai 22 arni Diphu rongsopi along kedo Galaxy Cinema Hall along Karbi Lamarjan Kimi mate Parlin Parlo alamarjan paklang ponsi kelangdun arat atum pen ning kangsam alamthe chepaklang pon. Ajir dingklui aphi Karbi Lamarjan Kimi klang pon thusi lamarjan kelangdun atum aphai ke-ongdun asonsi thek pon long. Lasonsi pini Phre niphai 22 arni Diphu Galaxy Cinema Hall along kepaklang pon Parlin Parlo lamarjan along tame ke-ongdung arat atum kelangdun asonsi thek pon long. Parlin Parlo alamarjan kelangdun arat atum kethan pon ateng le pute, lamarjan along kangnek ahani pen chenglok ning kachedok lapen kacheteng haihai an tame do. Lapen alamarjan kelang pen ning sam-olo pusi pachini pon rinti. Lapen non Karbi alamarjan along pen lapu-an kelang me ke nonsi kechengsi lo puta pachini. Lapen kevang chelang arni tame la-an sose kelang me alam arjan bonta pon thu bomji aphan ta pachini pon thu. Langmevik anlo. Langmevik an dei? Oh, laso film hedi. Karbi Anglong along hedi. Romantic film do-ikpik mati di. Sita mi first time lo comedy film hedi. Amat langmevik anlo. Kepachelang lok mane? Oh, mane hedi ladak langmevik an, Karbi Anglong lo situation koson son son ma hedi. Lahai aputhak alam pensi, ang pen te hedi la comedy ta pon thudet ma hedi langmevik. Kacheteng do ma beni? Action ta do. Kalang dei, aning cheng, aning cheng romantic. Romantic ta do, action ta do, an mente di, everything complete. Rak langmepik ah. Te nangli ko-an bak a-point pidun, 10 angbong pen? 10 by 10 lo. 10 by 10. La, ya. Langme action lo. Dak kopilo kedo ke? Romance, action, kalang dei. Ante nangtum ticket kepi anam pen chivasul ma? Kali. Kalang dei. Ante nangliphan pharo pen, nangli ko-an aphan bak pidun? 10 of 10 lo. 10 of 10 dei. 100, 100, 200. So film nangtum kelang pen koson non? Nelitum kelang pen ke me action lo lapen hadak ko-an ma actor actress atum an tame ka-shooting lahai abang me action. Me action dei. Good. Ante 100% amo ma nangli ko-an lo pi angko? Neli pen ke 60, 70, 80 la-an si dei. 80%. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.